Ka nia bu su ama palibagebangan. Ilay menem su wata ba nan, ka amaingka wata ka kasea ka pararaemet, na ya leka kembilu na setan na pararaemet. U ya ka kasea na wata i pasasiabu, namba a wata na ya leka kembilu na setan a pasasiabu. Ya ki mintu bitia, kena Islam. Ikatelu a gapakay a kanduli a pinamakay na Islam, su kagkurban. Nia ba i Julhajjah a nia ipus. Umana bu ka natawan nu aren manga tamuk nin na makabubusian san ba su tamuk nin. Enduken, hadith Ibnu Abbas radhiyallahu ta'ala anhu, qala Rasul sallallahu alaihi wasallam, "Ma min ayyamin ahabbu ila Allah al-amalu salihu fihinna min hadhihil ayyam." Qalu, "Ya Rasulullah, walal jihadu fi sabilillah?" Qal, "Walal jihadu fi sabilillah illa rajulun kharaja bi baitihi bi nafsihi wa malihi, thumma lam yarji' bidhalika min syai'in." Rawahul Bukhari. Da den, tig u Nabi, kalinian nu Allah, tidtu-tidtu a kalini nu Allah kanu galebekan a mapia, ya tabia na lumata bu kanu ika-10 kanu Julhajjah. Ya nakaisa nu manga sahabat, Rasulullah, apia su kanjihad na di makagaya? Tig u Nabi, apia su kanjihad. Ya bu makapengun na su manga taw a linemiu sa walay ka minjihad, pinananggit nin i langun a tamuk nin, ya kamauli na da den makauli ka nasahid, entu bu ba i lemepeng sa kanu entu ba a gay. Ngin i sabap nin? Kagina su namba a gay ika-9, ika-10 kanu Julhajjah, na namba ba i gay a manggula nu taw tanan su lima timan a rukun na Islam. Su Ramadan na masagad a gay, ugaid na di nengka manggula su lima timan a rukun na Islam, ugaid na su ika-9, ika-10, gaid nengka penggula su lima timan. Enduken? Shahadah, kaisa kanu rukun na Islam na shahadah, ganggula nengka, ka endaw den i kinasebang u senang sa kanu Idul Adha, pedtakbir tanan su manga taw. Ikadua na ganggula tu su kadsambayang, ka nan su Eid. Ikatelu na ganggula tu su kadzakat, u di ka makadzakat na makagkurban ka. Ikapat na ganggula su kapuasa, ka lu kanu ika-9 kanu Julhajjah na masagad a pebpuasan, ka dua lagun a dusa i bagampunan, segun inipus, segun pan i da mauma, ugaid na namba a dusa na manga notbo a dusa, ka langun nu masla a dusa na di kaampun, ka u maampun bu i masla a dusa, giuga ka den tamagel, ka puasa ka bu sa ika-9 na Julhajjah. Ikalima, su kagkadi, rukun Islam. Di matalima su kagkadi a tabia lu kanu ika-10 na Julhajjah. Pidtalu nu Nabi, la hajja illa bi Arafah. Da kadi na taw ya tabia na kambeken sekanin lu sa Arafah. Ha? Bali namba a gay na lima timan a rukun Islam na ganggulan ka. Ugaid na marakel kanu manga taw, ya den bu gagaga nin na da den mun sumbali kanu kurban. Ugaid na amaingka nauma i birthday na untang a wa. Ya mabagel i kanggastu nin na mulkan na Allah Ta'ala. Subhanallah. Ngintu ka ya nengka makad-celebrate i kagkanduli na manga taw na mulkan na Allah, u di kena saben-sabenal ka pegkakanu na mulkan? Katawan i kawag na kapem-birthday. Aden pan nia i belay ba. Marakel benal i pegkuan sa maya, "Happy birthday, Datu." Su pem-birthday na mulkan, su peng-greet na saka na mulkan pan. Langun na ipapegan lu ba sa kinam-birthday ba antu na amaingka natawan i birthday na haram, kinamampun su taw. Ngin a tig nu Rasulullah kani Sa'd: Ya Sa'd, atib mataqan takun mustajabud da'wah, fa walladhi nafsu Muhammadin biyadihi, la yaqdhiful mar'u luqmatan fi jawfihi, lan yataqabbal minhu amalan 40 yawman. U kineman ka lu ba, haram i entu ba, sa sungit bu a nakasungit nengka na 40 gay da pedtaliman nu Allah kanu simba nengka. Kalini sa ginawa. Na saguna amaingka taw man pem-birthday na mengintin Eid Milad. Inipangaran nin i English. Lain na kalupan-lupan. Makalini sa ginawa. Na ngin i ped a mapakay a ganduli aku? Kurban, mapakay na ganduli. Akika, ganduli ka. Maya ba ganduli ka. Atawa ka banginsukur ka sa Allah, maya ba sa ganduli. Atawa ka bangalema ka, mapakay ganduli ka. Kagina pembalasan kanu Allah. Ugaid na endaw pan san a kanduli, magidsan i birthday. Subhanallah. Ikadua, makalidu sa ginawa ka bagusal u manga kamal tanu saguna sa tamuk. Amaingka di nilan panulimanan su ganggula, aden saguna kamal tabia, makasapulu tabia. Ya masela i kanggastu nin kanu anniversary na dalpa kumin kanu anniversary na Quran. Katawan nu i anniversary na Quran, kanu batia nu sa Suratul Baqarah, 120 ka ayat. Apia nu panuntulen na mayamun matu. Ngin i pidtalu nu Allah, شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن. Ulan-ulan nu Ramadan na initulun nami su Quran. Ngin i maana nin? Uman mauma su Ramadan na anniversary na Quran. Uman mauma i Ramadan, anniversary na Quran. Na aden matun tanu kanu manga kamal tanu a ya masela i kagastu nilan kanu anniversary nu dalpa nilan kumin kanu anniversary na Quran. Ka amaingka mauma su anniversary nu dalpa, aden antu a tumawag pan sa artista su kamal. Subhanallah. Tawagen ku su langun nu kapitan. Pasia ka i manga taw nengka kupitan, kapitan. Kapag mauma i anniversary aden artista. Pila i bagenggay sa kali-artista? Sakamagabi na 300,000 taman sa half million. Sakamagabi bu intu ba. Guna makauma i anniversary na Quran, marayag i matun ta a kamal, ka kumua sa ustaz, ka kua ka pan ustaz i half million na nia, ka ipayapat su agama kagina anniversary na Quran. Ya bu papegkiran kami bagimbaitan. Masia ka pan ka pangusiyat ka pan. Asal mapamedta menem i untang a wa. Subhanallah. Makalidu sa ginawa i ganggula. Katawan nu pila i salkanin? 5,000 i pinakamasela. Half million i kan-artista, kami 5,000. 2,000 bu i katalima na ikatineg ku na inukitan nin pon i 3,000. Subhanallah. Live. Di ba, di kena aku. Amaingka anniversary na dalpa, pakalidu sa ginawa. Aden antu na ya nin pan umbalen na program si kamal na manga babay a papegkaron kami mutia. Mutia na naraka. Ya pebpremyuan sa puluan ngibu, gatusan ngibu na manga babay a mapia i kinagkaron nin. Panun i kagaga nami mapasapeng sa babay sa aurat? Idagad tambingan nami a kamal a ya pebpremyuan na babay a sumapeng sa aurat. Ka ya pan mauli tabia, makasapulu tabia, na ya madakel a matun ka a kamal na ya pebpremyuan na babay anten i mapia i kinagkaron nin. Subhanallah. Antu ba nia aden antu a marakel i galipunget a kamal a mibangataken. Kena ka bagataken. Ka da ka pan makapanalimbut a pidtalu na Quran enggu hadis, haram i kapanalimbut. Pedtalun nami ren. Ka endia nga bu i makadugadul kayu sa naraka ka katawan a uman i isa man salkitanu i baguli sa hadapan sa Allahu Ta'ala. Ilay nu ba? Bali nakasampay tanu menem saguna sa BARMM. Alhamdulillah. Ugaid na malugay i kapegkeseg a BARMM a nia. Ngin i sabap nin? Panun i kapapedtindeg tanu sa kanggubirnu tanu i da den saguna kontra na agama Islam a ipembunua tanu na seki-sekitanu menem pembubunuaya. Ilay nu ba i kadupan-dupan a pamembunuaya. Di silan makatika semuplay. Ya pan mauli na manuntul sa suplay. Ugaid na amaingka midtimba ka, pila i satiman na asar? Pakapaidu ka bu ka 20. Na kapila gay pedtimba ka bu, ngin a nanggula? Ngibuan i nakabubu silan na asar. Na ngintu, ka uman a bu ka aden akal nengka, ngintu ka ya nengka ren natika maubus i asar a imatay nengka sa ped nengka, ugaid na su aga nu asar ba antu a di nengka matika basal sa bagas asal inggay nengka kanu marakel a taw. Makalidu i nia sa ginawa. Na nia ba i kapia nin i aden demun komiti, kagina aden antu a samba sa kanu manga komiti na aden pagali nin samba sa pembubunuan na u di ren geke pedsapal sekanu ren i sapal. Kagina endu tanu gailay i kakamal a BARMM a nia, Ka ya tanu itagu sa ginawa, kena tanu paman sia pedtaman. Ka ya tanu pan pedtamanan na Qur'an enggu hadis. Ugaid na nia na lalan bu a ipedsampay tanu kanu kahanda tanu. Kagina ka maitu, pangenin tanu sa Allah nia a kinasangan sa kanu suled ku. Manggula nengka su langun nu inisangan sa leka. Katawan nu si Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhu. Guna maka-declare sekanin den i makasambi a khalifah kanu kinapatay ni Abu Bakar, guna bagenggay sa bitiala si Umar, aden sakataw a mama a sinemebak kanu kapembitiala. Ikangke datu. Si Umar. Pedtalu si Umar, bininda su mama su pedang nin. Ka tig nin, tanudi ka tig nin Amiril Mu'minin. Ka u di ka tig nin mapatidtu ku madakel a taw na patidtun ku tig nin seka sa maya ba sa katidtu na pedang ku. Na ngin a edtalu ni Umar, nakakep i Umar. Ka tig nin, ari di pan ka aden pun suled ku a mapatidtu tig nin sa laki. Saguna bindas ka armay ko, di ka temidtu, nia ba makuan ka, di ka pun makapasad a minatay ka. Kagina ya problema saguna na di mataw i taw temalima sa kadtalu a bantang. Ka amaingka edtalu ka sa bantang, na ya nin talima na bagataken silan. Tanudi ka, kena ka bagataken. Ugaid a papedtidtun ka, ngin i sabap nin, apia ngin den i kakawasa nengka, na da pun man minatay a Muslim a naisa pilak na inunut lu sa kubur nin. Apia ngin i kakawasa nengka di munut nin. Ka uman nengka den, ya sagaga na mulian bu sekanin. Ugaid a di bu munut i sa di nengka bakubur. Aden antu a gapira ulan bu na lipatan nengka midsambi manem sa mama. Basu. Mula pakali. Na nia ba i mapangeni ku. Katawan nu, ilay nu i kapasang a nia ba kamera. Mapasang man i kamera. Aden antu a magan election na may kamera. Ugaid u nakataban den na kena den kamera ka kemel. Tapi su kanu madakel a taw kinemel nin pun. Ha? Maya ba sa nanggula tanu sa timpu na Ramadan, pakalidu sa ginawa i nia nanggula. Enduken? Kafir si Duterte. Da edtalu sa Muslim si Duterte. Kafir i nan, kena Muslim. Guna makauma i COVID-19, tig nin enggan ku i langun a nasakupan ku a nia sa enggaga 5,000. 5,000, di ku kataw i nakatalima ku. Sekanu bu na 500 anan. Tabia makasapulu, tabia guna makuan ni kamera su 5,000. Ibagenggay kanu taw. Na ya ustu sa leka a kamera, na u di nengka den nia ustu sa leka na umani ka i 5,000 anan sa 5,000. Ka endu pembaluy a 10,000, ngin i sabap nin, nauma na COVID-19 i pegkamalan ka, nauma pan silan na Ramadan, na endia nga bu i makadawa i da ka makapuasa kagina na lockdown kami, da ka makapamantiali, makin umani ka ka endu pembaluy a 10,000. Ugaid a ya problema, na ya den pinakapaidu a limu nengka a kamera, u di nengka den gaumanan i 5,000 anan, na apia di ka bun den pegkulangi. Saguna, kinulangan sa ini kumbal sa begas, sa marupa menem a begas. Ha? Uy, kena menem langun nin. Su kaped bu. Ha? Na katawan nu, makalidu sa ginawa. Langun tanu na bagulitanan sa hadapan sa Allahu Ta'ala. Kadalimbut a kamera sa isa pilak bu. Tanudi nu a. Kadalimbut a kamera sa isa pilak bu na ya temu i taw na kapanegkaw sa 100 a kalabaw. Kagina 100 a kalabaw, malemu bangenian sa ampun ka katawan ka u entain i kuan lun. Isa pilak antu pidalimbut nengka lu pegkamalan ka, malem bangenian sa ampun ka di nengka katawan u entain i kuan lun sa kanu kamera. Suled ku a nia a vice. Mapia pan ka vice, kena bias. Pangenin ta sa Allah na tatapen nu Allahu Ta'ala sa lekanin su kinatidtu nu pamikiran nin. Nanggu su langun nu tagapeda nin. Nanggu langun-langun tanu den a banjihad, bamaninindeg sa Allah. Ya masela tanudan tanu, ka nia ba mapakay a igkupur sa su founder u kinanjihad tanu, mana si Sheikh Salamat Hashim, Allahu yarhamuh, mapakay a bedtuan sa taw na surga sekanin, ngin i sabap nin, di tanu masampay i endaw i nasampay u di kena sabap sa lekanin na itungan. Ugaid, aden satiman a hadis a abungan tanu a bamanjihad. Satiman bu a hadis a, pat timan i makabinasa sa nia ba kahanda tanu. Ngin i pidtalu nu Nabi? Idza tabaya'tum bil 'inah, وأخذتم أذناب البقر ورضيتم الزرع وتركتم الجهاد، سلط الله عليكم ذلا لا ترفعوا حتى ترجعوا إلى دينكم. Amin, tig u Nabi, ka ya den pamagagawan nu manga taw a ummat ku i kanegosyo. Ya den mabagel i kanegosyo nin kumin sa kanjihadi. Ka ya nu kangyu ni kabagel kanegosyo nin na apia haram bun na tig nin sige bun na ka masela i untung nin. Taman sa pedsiabu den na tig nin sige bun na ka pagkagin ta bu i manga ustadz. Aden man ya pedsiabu mambu papagkagin kenin pan. Na bagu nu termoni bun na gani katimpa bangga makagagita. Na guna makauma lu sa Mina pembahante sa watu, makauli menem na semilek ka menem sa watu. Suka pagkagin. Marakel benal. Na belu pan menem sian sa Mina, kabeluntal. Taga makapitu. Jamratus Sughra, Jamratul Wusta, Jamratul Kubra, taga makapitu, makapitu. Problema bun. Tabia makasapu tabia. Banabia ku den. Aden antu a di lun pakatidtu menem su kapembayante nu jamaa sabap bu menem kanu sek. Mabantang intu den. Kagina nia ganggula u gatiran nia ba ustadz a gebriber. Kaya rin ba rin minidsa sa laki a kamal. Gambitian ka gay ustadz ka pedalimbut. Na ngin a mambu ka manga ustadz na papedtindeg sa masgit a pedalimbut. Ya ku nakasumpat na tig ku amengka bangurakut i aden suke nin. Sekami pen i pakabangurakut. Aden suke nin mambu. Uri ka na nu i bangalimuan ra. Mana, mana. Kanya mambu problema, makadtalu kami, imbalingan sa kami. Na ngin a nanggula. Bamantay. Idsan si Sheikh. Sheikh, ngin a kapembante taw, ngin a kabeluntal, ati pembante taw sa setan. Subhanallah. Di nengka matun sa Quran enggu hadis ya kapembayante setan i pembayante. Enduken, da man setan sa nan. Kane pernah i setan ka milyun i pembante. Mas mautak i setan sa leka. Ugaid na ngintu ka beluntal ka? Kagina penggulan ta bu su pinggula nu apu tanu a si Ibrahim, si Hajar, si Ismail alaihimassalam. Kauma na ka ya nengka kahanda i pembante ka sa setan. Anga pikar ni Sheikh nengka na. Ku temugan namba i bante ka. Enduken, tabia makasapu tabia, ya marakel kanu manga sheikh na katawan nian pegkolekta i kurban, inunta na makauma lu sa Mina da silan sumbali sa kurban, ka never inipaguyut su kurban. Mubung kayator, mubung kayator man. Kajambengge menem lu tampal sa Cotabato. Aden datu. Mayor bun. Nia tig nin bangeni ku sa kanu manga ustadz a bebanayato pan. Kangge galipungetan ka i. Kanya mambu ka pedtalu nin sa bantang galipungetan ka i, pedtalu inunta da bun suke nin. Katawan nu ngin bu i suke nin sia ba? Ya nin bu suke sia ba lipunget. Unggan kami sa bonus sa libaken ka i. Unggan ka i sa jackpot, imatayan ka i. Jackpot ami ka i ni sigkil ka i ni lu sa urup a surga. Ya bu problema na amengka di matay su bangimatay, amengka matay bun lu ta bu kuinta ya sa gay a mauli, ngintu ka pinatugan ka su ngiawa ku kanu kapedtalu ku sa bantang. Katawan nu. Ya nin bu pidtalu a tig nin sa kanu ba nia manga ustadz a bebanayato paman. Ngaku ba tig nin ka benal i namba pedtalun nu ba nan. Ka sekami nia manga kamal na pembenaya kami. Guna su nakapasad talu a tinundugan ku. Gia matay nia ba, marakel bun a taw. Tig ku sukul aku sa Allahu Ta'ala sa nia datu ka banget pembenaya. Na amengka ya mbitian i kapembenaya sekami, uget kami pembenaya ka apia pamagigiseng kami matay, da pan suke nami na talu kami bun sa bantang. Ugaid na kinakamal ka sa dalepan ka na kapila i gundar. Na ngin i buntal a dalepan ka saguna ka nakapila na kajambi i dalepan a mambumba. Ngintu na ira na dalepa, tig nin aden, na tig ku nor nakabung. Apatumpuk aku nengka. Nia ba i makalina sa ginawa. Na ikaisa makabinasa sa kapenjihad, idza tabaya'tum bil 'inah, amengka ya den kasegen na uman i isa sa lekitanu na su pidtalu a kapenegosyo. Ikadua, akhadhtum adhnabal baqar. Amengka ya den embagelan na su kambagel a dikena kontra na agama i papedsangulan lun ka pagidsan nin a muru. Ikatelu, raditumuz zar'a. Ya nian den kalinian na kapamulan, taraktumul jihad, itagak nian su kanjihad, Sallatallahu alaikum dhulla. Tumpaken nu Allahu Ta'ala silan sa makalusak. La tarfa'u hatta tarji'u ila dinikum. Di den silan gapulu i pangkatan nin. Ya tabia na amengka embalinganan nilan pan su kanggiha. Kagina ka maitu, pangenin ta sa Allah na tigen nu Allahu Ta'ala su pamusungan tanu. Sa apia ngin i mailay tanu saguna na di tanu mabintiana. Su manga gaunutan tanu, indua tanu, idalem tanu silan sa sambayang. Sa pangenin sa Allah, ya Allah, di ka mapasibay su manga niat nilan, sa apia pan ngin i makauma sa kanilan a ipembatal nengka sa kanilan. Kagina ka maitu manga pagali ku a manga Muslim, nia den ba i kinagkanduli a walimatu syukr. Ugaid na mapia gaid sia ba sa uman makatala su taw sa mapia, na sambayang sekanin sa salatu syukr, sambayang a ibanginsukur kanu Allah. Ha? Na kagina ka maitu, na mau mendur nintu. Na kagina biu ke pansasari pagwak. Na pangenin tanu sa Allah, bukatan nu Allahu Ta'ala su pamusungan tanu. Kapedtalu nami bu a nia, na upama ka gasakitan su taw a gasugat, na ya nengka itagu sa ginawa na mas gasakitan kami pan. Mapia ka pan a gasakitan ka aren pun tamuk nengka, sekami a gasakitan na da tamuk ami. Ya nami bu a nia kapedtalu sa bantang, na di ku ren matika a manggula tanu kauma taw sa gay a mauli. Maya ren i kapaidu na ilmu a inenggay nu Allah sa laki na kadsabapan pan a kanaraka ku sabap sa di aku pedtalu sa bantang. Kauma nu taw sa gay a mauli, hadis i Abi Hurairah. Ngidtalu nu taw manga dewaka. Ya Allah, pakanaraka kami, punaka pan su manga ulama. Lu sa dunya na pidtalimbut ka nin. Ya edtalu nu manga ulama, ya Allah, da nin madtalimbut. Ya edtalu nu taw darwaka, pidtalimbut ka nin. Ka sekanin man i migkataw sa bantang na ngintu kagkailay nin su mawag na ngintu ka di pedtalu, u pakanaraka kami, punaka sekanin mapayurap sa naraka. Tu ba na nia ba i kapedtalu nami. Ugaid na natagu sa itungan ku i di bu pila-pila i ulama, ustad a pedtalu sa bantang lu ba sekanin inimatayan. Kena intu pakalidu sa ginawa. Katawan nu enduken? Endaw ren i kaimatay sa leka sa bantang su pedtalu nengka. Ngin i kadakel a Muslim sa dunya a pedsambayang. Ka langun a pedsambayang ba antu a milyun na ipedsinta nilan sa namulekan su taw a nangimatay.